Ogni anno, il 2 novembre, c'è l'usanza per i defunti andare al cimitero. Ognuna l'ha da fa' chesta crianza, ognuna ha da tenè chistu pensiero. Ogni anno, puntualmente, in questo giorno di questa triste e mesta ricorrenza, anch'io ci vado. E con dei fiori adorno il loculo marmoreo 'e zi' Vicenza. St'anno m'è capitata n'avventura. Dopo di aver compiuto il triste omaggio, Maronna e si ce penso che paura, ma po' facette un'anema e curaggio. 'O fatto è chisto, statemi a sentire. S'avvicinava ll'ora d' 'a chiusura, io tomo tomo stavo per uscire buttando un occhio a qualche sepoltura. Qui dorme in pace il nobile marchese, signore di Rovigo e di Belluno, ardimentoso eroe di mille imprese, morto l'undici maggio del trentuno. O stemma cu 'a curona 'ncopp' a tutto, sotto na croce fatta 'e lampadina, tre mazze 'e rose cu na lista a lutto, cannela, cannelotte e sei lumine. Proprio azzeccata 'a tomba 'e stu signore nce steva na tomba piccerella, abbandunata, senza manco un fiore, pe segno sulamente na crucella. E 'ncopp' 'a croce appena si leggeva Esposito Gennaro, netturbino. Guardannola che pena me faceva stu muorto senza manco nu lumino. Questa è la vita, 'ncapa a me pensava, chi ha avuto tanto e chi nun ave niente. Stu povero Maronna s'aspettava ca pure all'atu munno era pezzente. Mentre fantasticava stu pensiero s'era già fatto quase mesanotte. E io rimmanette 'nchiuso prigiuniero, muorto 'e paura 'nnanze 'e cannelotte. Tutt' 'a nu tratto, che veco 'a luntano, doje ombre avvicinarse 'a parta mia. Pensaje, stu fatto a me me pare strano. Stongo scetato? Dormo? O è fantasia? Ate che fantasia! Era 'o Marchese, cu 'o tubbo, 'a caramella e cu 'o pastrano. Chill'ato appriesso a isso, un brutto arnese tutto fetente e cu na scopa mmano. E chillo certamente è Don Gennaro, 'o muorto puveriello, 'o scupatore. Int' a stu fatto io nun ce veco chiaro. Si 'o muorto se retirano a chest'ora, putevano sta 'a me quase nu palmo. Quanno 'o marchese se fermaie 'e botta, s'avota e tomo tomo, calmo calmo, dicette a don Gennaro. Giovanotto, da voi vorrei saper, vile cavogna, con quale ardire e come avete osato di farvi seppellir per mia vergogna accanto a me, che sono blasonato. La casta è casta e va sì rispettata. Ma voi perdeste il senso e la misura. La vostra salma andava sì inumata, ma seppellita nella spazzatura. Ancora oltre sopportar non posso la vostra vicinanza puzzolente. Fra d'uopo, quindi, che cerchiate un fosso tra i vostri pari, tra la vostra gente. Signor Marchese, nun è colpa mia. Io nun m'avesse fatto chistu tuorto. Mia moglie è stata a fa' sta fessaria. Io che putevo fa' si ero muorto? Si fosse vivo ve farria cuntento. Pigliasse 'a casciulella cu 'e quatt'ossa e proprio mo, o dint' a stu mumento, me ne trasesse dint' a n'ata fossa. E cosa aspetti, o turpe malcreato, che l'ira mia raggiunga l'eccedenza? Se non fossi stato un titolato avrei già dato piglio alla violenza. Famme 'a verè, piglia sta violenza. 'A verità, Marchè, me so' scucciato 'e te sentì. E si perdo 'a pacienza me scordo ca so' muorto e so' mazzate. Ma chi te cride d'essere? Nu Dio? Ccà dinto 'o puo' capì ca simme uguale. Muorto si' tu e muorto so' pur'io. Ognuno comm'a n'ato è tale e quale. Lurido porco! Come ti permetti? Paragonarti a me che ebbi natali illustri, nobilissimi e perfetti, da fare invidia a principi e reali. Tu qua Natale Pasca e Epifania. T' 'o vuo' mettere 'ncapa 'int' 'a cervella ca stai malata ancora 'e fantasia? 'A morte, sai che r'è? È na livella. Nu rre, nu magistrato, nu grand'ommo. Trasenno stu canciello ha fatto 'o punto c'ha perzo tutto, 'a vita e pure 'o nomme. Tu nun t'hê fatto ancora chistu cunto, pirciò stamme a sentì nun fore stive. Suppuorteme vicino, che te 'mporta? Sti pagliacciate 'e fanno sulo 'e vive. Nuje simmo serie, appartenimmo 'a morte. 'E puttane, chillo s'è nato 'e Fantasticava, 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 si era fatto l'ora della chiusura, tutto chiuso, rimanette 'nchiuso prigioniero nei cancelli, una paura, candela, candela, se, se non fatte questo, cioè, improvvisamente destro su un sogno, che cosa vedono le mie, le mie fosche pupille? Due tombe, vedo due ombre avvicinarsi alla parte mia, una era un bell'ombrone, bello grande a tubo, un tubo a caramelli e cioccolati, e vicino a questo ombrone un lombrico, un ombrino, un fratello, un zozzo, uno scafate, schifoso, tutto fetente, e che, e che, e che a livello mano. O fatto è questo, state mia candela, candelotte, e se illumini, improvvisamente il grande si ferma e fa vicino al piccolino, Oi, ma come ti sei permesso, hai capito? Come ti sei permesso di farti seppellire? E che facevi? Dice tu, mi facevi direttamente in munezza, non sono stato io a fare sta fesseria, se fosse me, mi pigliasse la cascia e me ne jessi. Cosa aspetti? Tu te ne devi andare, hai capito? Vai fuori da questo cimitero, te ne devi andare. No, dice il piccolino, a me mi devono uccidere per farmi andare. Che era già morto, perché no, oi, te ne devi andare, capito? Vai, te ne devo io, ma già ma vuoi finire? Ah, ma vuoi finire? Ora, ma, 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 ma ti chiamo Candela Carlotta e si illumina appresso. E tu veramente se no vuoi capire che un re, un magistrato, un architetto, un salumiere, che noi siamo tutti uguali perché morto sei tu e morto sei pure tu. Ma come osi turpa, come osi turpa, come osi a chi? Ma come osi a chi? Non si faceva. Ah, ci mi credi che si faceva, tu veramente si faceva. Ah, ci mi credi che si faceva, veramente si vengono morti e tu dici che vivo, bello. Ah, ci mo, mo, mo ti chiamo l'osso appena, cioè, si aprirono le tombe e ti morta fuori. Una puzza perché a un certo, perché un, oh, vai fare, oh, che sia una livella perché, ah, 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 ecco, ecco, ah, ecco, ogni anno appartenimmo alla morte. Ah, che non ha livella. Canta, canta lotte, perché, perché la vita la sai è una livella con una, ogni anno appartiene perché sai qual è? No, tu te ne... Ah, perché va? Cioè, perché una puzzica perché ogni anno il 2 novembre c'è un'usanza perché anche c'è la livella uno. Ah, ma hai capito? No, è fuori!